بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, ntsotsana salamu dju hanyu. Tsidjwandza rirenge dakika ntsashi, nadisi pvadzima na sujet mtiti. Sonu manusa wandru wahadalihanao. Sha tasawari kati eleze mna sujet uwo pvanu, ngawadjo buwe matso wadjuzise. L'arrivée ani ndo mdjo wa Ziko, pvanu Komori hapvasa, hapvaha. Sababu hindri ni, asiparo dja pvanu mweshamba ngu atambishiwa na yengu djidai kari président. Ye pvanu hunu, bwalio hunu, ani yeye hodja pvanu hadjadje. Pvanu wantsi dju. Akasoma ni kamiso nza wandru wanafiki. Baishe ngu jouer en notre faveur. Sha mi sipvendza unafiki. Wakati woko wananya. Ngwambao ngawo dictature. Ngawo djani, ngwambao madja mendji. Hawa hatsi hula ngwao waharao dja hunu. Sha ye hudja wakati pvoko, e sirikali ngedjo udjuwa ho, ani wanadamu wadjuhelwa kazi ndrabo. Nge pvaka dictature hula, bwana ladju kare ngafungwa, tsola ngwadja la pvasa, hadja nge Komori, ngaruma campagne électorale, nge udungana na wandru walo harumwa voti. Alaikum salam, Said Abdul Karim. Amandzo hii mdjuzise, kami sama sendo nafiki. Ngapvo voti hapvasa za madéputé. Ziko haka uparo hadja rende. Yadja himiliye makandida opposant. Harumwa ntsi ambao ngawo dictature, katsu unafasi ya udjitamko kapvatsi, na pvanu e démocratie mongoni mwa izo, ze voti zinu. Ze voti zinu, ino alama ya démocratie. Ngwandro ke député ngovotiwa. Ngwandro ke président ngovotiwa. Izo pia. O ushindo ne ushindo, izo tsi za hatru swasaya. Izo za hezi kao wahukumu voti. Bahi ekale wenu wanadamu kwatsudjuzisa. Wasana waelewa. Ani ze ndrabo ziko ya wahadayao, ya wafera hao. Sha mimi ngamdjuo nondo. Ka Ziko, il fait semblant d'être opposant. Yendo yo msutene, ye mdru lesina hunu, siwahezi. Ani uhadise na Ziko, Allahu alamu. Sha iyo ani, izo makalizi ndrabo ushi. Oui, ngu jouer en notre faveur, sha wo unafiki. Wo unafiki, yo kama leo, wandru waishiyao Ziko wa Komori yo, kwa wati démocratique, wati djao, wati djao. Leo wadja mwona, oh, yalaru mabundjiliwa hema opposant na nini, ça nous rassure ka ani, sisi ngasi radhi, haka yapvo yeye waye ngudja mwondrabo, ngudjihadai. Kadja kubali ka Azali président, kadja kubali djau, kadja kubali djau ya. Sheha, dja hunu, yola sumu. Hata pashia, handi soto minyanya. Ze voti zifanywa zinu, yaani zi convoqué ndo. Ema zifanywa ndo. Ze décret présidentiel, ye mana yeye waya tsofanya décret ya zizi ya hindri wambe président. Ndabu kangudjihadayo. Bahe, e madjulungwe, ndo wadjihadayao, kera bala Ziko ngwa hohoro. Wauda mbo madjulungwe. Insha Allah, mwanangu. Shanfi El Hadi. Wao nde madjulungwe. Zabari hindri hapvasa. Zabari hindri hapvasa. Parce que hapvasa inu ngudja, ani ngudja onese ye démocratie yako elilo wantsi dju. Haka nge pvondze ngudjihadayo, ngapvo kari, katsi raisi Komori, ngapvo djau, ngapvo djau, sha ngapvo voti, ziresiwa unola raisi, ngapvo katsu mwandza. Hadja himiliya candidat. Yo nde yambwao démocratie. Soma moja, djaye bwana. Soma moja. Yo nde yambwao démocratie. Donc, ntsudjuwa qui est derrière Ziko. Urumishiwe sirikali inu. Aka mdru ka Ziko, ngurumishiho en faveur, haina mdru mwendza akili, mwendza hikima, lazima yelewe ka Ziko, ngurumishiho en faveur de l'État. Donc, hayi, sha pvo kidja dhumu mdru sa. Mimi sipvendza unafiki. Kuna udjuwa uke Komori, uke twa, wendza ho pvondze na lutwa zibwi. Encore une fois, omdjo wa Ziko hapvasa Komori, ono, omdjo wa Ziko Komori hapvasa inu, ye yamtsindziye biendo, ye yamwambiya adje hapvasa ndo, donc, izo zontsi pia lazimu, nyinyi mwamini uZiko, mzicalcule. Na mzicalcule. Haka normalement, ani, ikao lazimu ke Ziko rengwa afungwa, pourquoi atso ufungwa? Ko atriche cachet ya daula, djamba, ngufanyo kartasi kaza ze alama za daula, djina na ke rais. Ye sinye ke rais. Za bari nda atso ufungwa. Izo zontsi pia lazimu mwelewe kaya wandru wanu ngwandzo mwambeni ndrabo, nyi maranya Komori, mwandzo kari na hindanyao, mwopoze Azali. O ngwao ma conscient. Ngwadjuwao uka ko wopvira. Ngwadjuwa ke dunia ngerangaliyao. Ngwadjuwa ke dunia ngeripvimao. Zo ngwazidjuwao. Izo ngwazidjuwao. Ngono. Sha pvo, ngapvadjo kubaliwa hadalihe, Ziko ndo hohora, na mnuline Farantsa, ye homdru amba ye sirikali ngo yapvo, sirikali mweze voti redje. Ngamdru mweze voti redje, basi, hadja kuka, hadja hunu, ngustane makandida wahe, alhamdulillah, ye kampanyi ngepvirao ndro. Ono? Hadja uhisa, tsindze, yarde apashiye, ende hula lutozi bwi, zambo, wambo unafiki. Wo unafiki. Yapvo nge haina mndru mwendza roho, lazima adjuzise. Lazima adjuzise. Haka Mustafa wo nge Dar es Salaam apvo yenge mwara hudja. Haka ngu, ani yengu djuziso. Iba zinu ngarafanya zinu ho, hiba umuhori wa daula, rifanya, ani inu dalili nkuu, raifanya. Pourquoi Ziko yadongo udje no redje? Yengu hadisi de nando. Yedja hunu nana nando. Yo wonana nando. Ezira contrôle ndraru Ziko azifanya mwishoni mana madhwana ya daula ila hindri. Donc, yapvo, watukufu. Watukufu. Na mnentsi msadalwa. Doka na baraka. Haswa mashababi, mabani hangu. Mtsihadalwa, no wandru wa siasa wanu. Haina mndru ngusoko wo mwa wao. Wandru wanu eshwarwa ndrongo ndzima tsimwambiani. Kezi liyende Ndzuwani. Ilo hawende Mwali. Horedje Ngazidja wasawa duhaya. Wasawa ro harumwa scène politique. Yo nde mana walo. Coûte que coûte, wandza watrentsi ni shonga. Basi. Yonzo mwenye waraka tsoko wana nde barwani. Ndizo bahi no kaka tsuka ani ezero ha Ngazidja yende Ndzuwani, ilo he Ndzuwani nde Mwali horedje pvanu, yapvo, ere nouveau sa ikantsi ndo kapvo wo wasa kawatsi. Wasa duhaya, kwatsina taratibu fanya siasa, siasa tsena. Donc, ngwandzo watre ntsi shonga, na sima bahi ndo kaya wanu, wa Ngazidja. Harumwa tarehi yahe siasa Komori, wo ndo wenyi umenya. Wo ndo wenyi misadjadja, uranganya zezi zikopvira pvanu. Riwono. Riwono ezi ya Djauhari. Yo itwa shonga na maandamano shina djana, ya Wangazidja. Ngono? Kwezi. Riwono. Yezi ataki. Yo hata wakauruma ndo naye, ndo wamtra shonga. Ani wakaumwangamiza, wo Mamadou no wandru wahe. Ngono? Riwono Azali, ele baraka wala Wangazidja. Riwono Azali. Soma nikataki yezi yahe yo itra shonga, Wangazidja. Wangazidja. Mongoni mwawo ngawo mdru ka directeur de cabinet wahe. Salim Himidi hazamba harumwa discours yahe yamba rahe djafa. Ono. Urowo, amwesheleo taki ya karenge Abdurrahman Mohamed. Wamtsudja mika wizara ho mwenje. Waroha watsaha groupe zidja pvanu. Washitashonga malideri wa Ngazidja wakarumia wandru hazi wa Ngazidja. Waka mamwe wakati hao. Hawe, hau, seye. Wendo wamenye ze motori. Wona siasa wa Ngazidja. Kwezi. Ruhono Azali. Ruhono Balakaya, wa Azali kana yezi. Wa Ngazidja rufu. Sambi hadja haelewa ka, wanu Ngazidja wanu. Ngwadjo nitashonga wanu, hawarenge wanike dhwamana. Yezi kana wanu Ngazidja ndo zaidi rana Wandzuwani. Yezi ya Sambi. Wadja Idukuni wamtimizi. Wamtimizi. Kama nurtolibwa homezi hata mapesa kamdja harumwa entsi, warenge basi. Ikililu hadja de même. Kamdesho lizantswa kaya, wabuli weze tiyo zahawo wakauzandza. Azali hadja Wangazidja rudjwamu. Apvo wamwandro mbeli ukaya. Sisi mashababi karina udjuwa urantsi tarehi iyo. Il faut reyesheleze wanashe watru wadoishiya. Hatsi walo hadala londro siasa. Ka Azali ngandjo apare mwinyi humpara mwinyi urenga. Mwinyi udjo upara Azali kangwandzo. Wandru wanu piya ngwaparana na raisi Azali. Ye wandzo wamwone ngwonano naye. Sha omhumu hawo, ani, ndo solo udja pvakana na msomo ndzani, na menye, na mfanya. Eza hawo zakiri, basi. Omfano, tsimwambia nikaya, Ziko, ndena wandru wamrumiao wahe yezi, wandru wahe yezi. Hakawo hadja pvanu haonana nao watru wararu. Nge ndena opposition apvasa inu ngwafanyao ze kampanyi. Iyo nde alama ka, nge pvaka problème hunu, kayidjo djipermettre yadje hunu yadje yahimile kampanyi. Inde yambwao démocratie. Apvo nge mimi ngamumshukuriyo. Kaundra mwonao harumwa ze mitingi, lazima wadjulise ke yola kadjamba katsi ngapvo dictature Komori, sola henenge ne nafasi ya, enge kweli ipvo ngapvo dictature ho, itsuka imrenge mfungo, yo ndo lo huna tsongo ila pesa na mbezo nzao. Sha ndapvo wandru ya warumia watsohelewa. Watsohelewa. Uka Ziko ngufanyo hazi. Mimi satselewa. Sha nge Ziko wala kwela kaopoza. Zinu ngo yakoza amba wondze katsi pvanu. Ni omra sure kanzondo. Yo para ndopvi ya makabo wandzo ndje ni mi neze vote. Ndo, nasoma we mpara juzi. Ala wandzo ndje mweze vote ni mi, ndje ni mili ya ni mili, ni kero mapoza iho. Mwa siasa, ulo nde na Azali. Wanu, odo fungwa tsunda, ata mdjibu namna iyo. Odo fungwa tsunda, ikudja wakati mwana hadja nanyi. Hankwe garantie hadja nge honu ngaromeze vote. Ngwadjo ushindo amezi hiwa ya mfera hao. Sha, encore une fois, mimi ngamumshukuriyo mndru hodari yashinda yarenga Ziko amtronko deni. Yako humparo wakati udziro yadje rasmi she izo wahara yao. Kawashindo wamba zihibwa ngudjo dunga le djimbo lawa wadju kamba zihibwa, sha omwe hasadja nge pvanu ufanye kampanyi yahe, ha demokrasi, wasina tabu, wasina, alhamdulillah. E dunia ngwaonao kala djindru la ndrabo, sidjao nungu samari, ya udiktatwiri, hari ngutsaho ulwa, ngutsaho djao, na pvo tsona nge, ani henya katano ne Komori, ngwao nde sandzao, hari na redje sandzao, sata problemu, apvo ngata mpaka ndrabo. Sina ukamle, wo nde mna, ani nde mna madam Fubi, na kana ni mvumwe pvanu, ndo shukuriya Ziko. Ne mndru wahe sirikali. Ngono. Wahe sirikali. Ikao nde ufanyo hazi na Ziko, haka alhamdulillahi, hashindi hasana, ani hamdétourné za msinadi, apvasa inu, ani hadji déstabilisé waye, ngomba hari ngapvo dictature Komori, ngapvo djao, sha alhamdulillah, haka Farantsa, hayibia djahimiliyo ze voti, e makandida kaunda ono maslaha, yo nde demokrasi, zo nzo kweli, mbapvi yo ngena haki, sha, waho umwando wa hadalwa oni Ziko, watso udjuwa, izo Ziko yafanyao. Ngamdjo paro zama pvanu, zama pvanu. Sha mana zi dénoncer-o, na pvanu mashababi wa hadalwa oni Ziko. Na pvanu mashababi wa hadalwa oni Ziko, wandru wala pia ngwendao hezi faida zahao. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa jazakumullahu khair.